Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwekani, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, oqo na yakavi ni siga Moniti, mai Viti, na ikalima ni siga ni vula o Julai. Vula icukicuki. Qo se Siga Tabu tiko qo i Amerika, na ikava ni siga ni vula Julai. Se levu sara tiko na marautaki tiko ni nona tu vakataki koya beka na vanua qo Amerika, Independence Day. Vei keimami qo Amerika, kacakaca bote tiko na rokete ena veiyasai Amerika kece. Au marautaka ni soli tu na bula, na galala ena siga vinaka nikua, me keitou sema yani nikua ena dua na veitalanoa totoka ena vuku ni nodra vakavinavinakataki tiko na qasenivuli ena gauna dredre eda sotava tiko qo. Vakabula sara tiko vei kemuni na wekada mai noda vanua mai Viti. Au kila ni dua na gauna dredre o ni sotava tiko na gauna nikua ena vuku ni sogobutu e yaco tiko, ena kena tete sara tiko vakatotolo na mate qo na COVID. Au nuitaka ni o ni sa kerei na veivuvale kece. Vei kemuni na lalai, o ni vakarorogo tiko mai na cauravou, na goneyalewa, meda vakamuria na lawa tu e sa biuta mai na tabana ni bula. Sa mosimosi dina vei keimami na tiko yani qo i valagi, ena neimami raica tiko yani na veika e yaco tiko na noda vanua mai Viti, e. Sa keimami vakamamasu ni na vakamuri na tuvatuvanaki sa biuta tiko mai na matanitu, baleta na mate qo e yaco dina tiko. E tara tiko na veivuvale kece ena vuqa na veimatanitu ena veiyasai vuravura. E sa da kalougata kina i Viti ni sa tiko tale ga mai Viti na manumanu ni mate qo na COVID-19. Ko qo e dua tale qo na Delta variant, e, ko qo ka kaukaua sara. Sa kerei sara ga meda vakamuria na veika sa tuvanaki yani, na kena sagai me kakua ni levu na vakasosoqoni vata. Sa kerei sara ga vei keda. Cegu mada na caka soqo, cegu mada na gade, cegu mada na gole i tauni meda laki volivoli. Mera tiko mada ga na gone e vale. Sa kerei sara tiko ga yani, sa da marautaka tiko na nodra sa vuli tiko ga na gone ena nodra loma ni vale. Ka tale dina ni da raica na nodra vuli tiko na gone na Read to Succeed vei ira na gone lalai. Sa tiko tale ga na nodra program o ira na gone vuli torocake, o ira na secondary school. Sa rogorogo vinaka dina ni da raica na veika ratou cakava tiko na veiqasenivuli eso. Vakabula sara tiko vei ratou na qasenivuli ni secondary school, vei Ruci Tukana, o Master Rawalai Epi. Ia da vakavinavinaka tale ga vei ratou na Read to Succeed ena nodratou sasaga tiko mera nanumi tiko na gone ena nodra vuli tiko ga mai vale ena gauna ni sogobutu e yaco tiko qo, e. Ia, da marau sara ni na siga vinaka nikua e mai tiko na keda maliwa e dua na marama qasenivuli. Marama qo sa kilai levu ena buturara ni vuli. Au kila ni vuqa sara vei kemuni o ni sa kilai koya, levu tale ga vei kemuni o ni sa nona qasenivuli, nona gonevuli tale ga. Dua na ka na nodra marautaka tiko mai na gonevuli, na nodra raica tiko mai na yaca ni marama qasenivuli oqo. Au kila na tiki ni gauna oqo me da sa na vakabula sara vua, ni bula vinaka, Mrs Milika Waqainabete. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, Doctor Tarisi. Bula vinaka, marama naita. Vakanuinui vinaka ena nomuni tiko mai Hawaii. Ni nanuma tiko na, ni vakananuma tiko na nona, na 4th of July, na American Independence Day. Vakanuinui vinaka vei kemuni, au vakabula tiko ena vei kemuni na noda ni tiko na veiyasai vuravura. Kemuni na tiko mai Amerika, kemuni na tiko mai Igiladi, vaka kina na veiyasai vuravura kece sara. Vakabula tiko yani vei ira kemuni kece na noqu gonevuli, o ni ena veigauna sa oti, vaka kina vei kemuni na qasenivuli, o ni leqataka tu na nodra tuberi na luveda ena gauna dredre da sotakaya tiko oqo. Ka o ni sasagataka tu na veisala eso mera tuberi tiko kina na luveda, dina ga ni ra sa tiko ena nodra veivale, sega ni ra vaka, sega ni ra tuberi tiko ena veikoronivuli eso era dodonu mera tiko kina, se na face to face learning. Au vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na tubutubu, ni sa mai colata tiko na itavi vakaqasenivuli se veituberi beka ena nodra sa mai tiko ira na luveda ena noda veikoro, noda loma ni vale, ena vuku ni mate dewa sa tete tiko qo i Viti. Ni bula vinaka kece sara. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Mrs Waqainabete. Dua na ka ni mai marau na nomu vakaiotaka na neitou kerekere malumalumu mo ni gole mai, mo mai neitou vulagi ena siga vinaka nikua. Na veimoniti kece e dau tiko e dua na porokaramu dua e yacana tiko vakaperitania na Motivational Monday. Qo na noda sureti, nodra sureti mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa era cakava tu eso na taba ni cakacaka, e rawa ni ra sureti mai mera mai veivakauqeti se mera mai wasea mada ga na cava soti mada na veika e uqeti ira mera muria na sala ni cakacaka era digitaka. Ia, ni o ni marama qasenivuli, e daumaka sara ga meda na tarogi kemuni mada nikua me baleta na nomuni digitaka na gaunisala ni qasenivuli. Ia, ni se bera ya, au kerei kemuni ga kevaka e rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada ga vei keimami, na nomuni koro, koro ni vasu, na vanua ni susu mai kina, vaka tale ga kina na tabana ni vuli cava o ni a muria me yacova na nomuni laki taura na itutu vaqasenivuli. Ia, kila ni rogoci au tiko beka mai Mrs Waqainabete. Au kila ni via tao tiko beka vakalailai na neirau wa ni vosavosa na marama veiwekani. Kua ni leqa vei kemuni na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Au na oti ga qo na sema tale mai na marama qasenivuli vakacegu. Eda marautaka sara ena siga nikua ena nona vagalalataki koya mai na marama naita, o Mrs Milika Waqainabete, ena nona solia mai na nona gauna me mai sema ena noda veitalanoa ena veisiga Moniti kece sara, e. Ia, da marautaka sara vakalevu ni solia tu o koya na nona gauna me da mai veitalanoa. Da marau sara, vinaka vakalevu sara vei kemuni na nona gonevuli beka o ni sema tiko mai, Juliana Sechel Deo, bula vinaka, Juliana. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Losa na ivalu levu. Vakabula tale tiko ga vei iratou na vuvale na Qioni Baravi. Naka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena nomuni sema vakaveiwekani. Vinaka vakalevu Jone Batiwale ena nomu veisemati mai vei marama qasenivuli vakacegu, me sema mo koya ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Losalini Kaukirewa, ni bula. Jone Waqainabete, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Eroni Nikula, Teresia Vere, Mere Ganda, Kese Toga ni Valu, ni bula, ni bula vinaka. Ia, qo sa sema tale mai qo koya ena noda veitalanoa. Au kila Mrs Waqainabete, ke rawa ga ni o ni unmute na nomuni mona livaliva. Ia. Ia, sa sema tale mai qo koya, ke rawa ga ni o ni unmute ga, madam. Ia, awa, sa sema tiko mai qo koya, awa. Ia. Donu, vakamacala sara, talanoataka sara mai na nomuni vuvale kevaka e rawa. Vinaka, vinaka. Na yacaqu o Milika Waqainabete, au marama ni Nasaukoro, Lomaiviti. Au na noqu tokatoka o Nasomo, noqu yavusa Delai Korolevu, na noqu tubutubu turaga o Mosese Qionibaravi, kei na marama tinaqu o Anaseni Qionibaravi, a cavutu mai Nawaido, Solevu, Bua. Keitou lewe va na veitacini, ka ulumatua o yau, tarava o Emosi Qionibaravi, sa vakaitikotiko qo mai Lanigan, mai Canada. kei na nona vuvale. Taravi koya o Timoci Qionibaravi, e sa mai vakacegu na 2019, kei gone duadua o Caroline Qionibaravi, e sa vakaitikotiko qo mai Melbourne, Australia. Au a sucu mai Levuka ena gauna a qasenivuli tiko kina na marama tinaqu, ka se vuli tiko kina na noqu tubutubu turaga mai Okaladi. A lai cakava nona Bachelor of Commerce na 1962. Oti qai cakava sara yani na, dewa sara yani me cakava na nona Masters in Commerce with Honours ena 1964. Au via vakamacalataka ga eke na bibi ni vuli kei na rawa ka ni turaga tamaqu, e vu vakalevu sara ga ena nona cakacaka vinaka na turaga na tukaqu, o Isikeli Kini. Io, o koya e qarava na lotu, ka tuirara levu i koro, vaka kina na sau dau teitei ka dau ni bisinisi tale ga ena gauna ya. Me vaka ga Doctor Tarisi ni ulutaga tiko ni veitalanoa na yakavi nikua na bibi ni vuli. Au kila na turaga tukaqu e raiyawa toka na gauna ya ni ratou le ciwa na gone ka se sega na koronivuli mai Nasau, mai koro. Sa qai veibiuyaki iratou na luvena, o ratou na tamaqu, o ratou na noqu nei, ena veiyasai Viti, na vanua e tu kina na koronivuli. Na tamaqu vata kei na noqu tata lailai, rau a qai lai biu i Lakeba me rau lai vuli mai Lakeba. Io, o koya e qase vei tamaqu a lai biu i Levuka. Qo era qai veibiuyaki vei ira na wekai keitou era sa dui tu ena veiyasai. Io, ya na nona sasagataka na vuli. Io. Ya ga na vakamacala au via tukuna na vanua au a susu mai kina. Sa totoka dina, eda raica na vakaraitaki vinaka ni turaga tukamuni, totoka dina, e vaka e vakaciriloloma tale ga, ni da raica na nona veibiuyakitaki iratou na gone ena vuku ni vuli. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na ulutaga sara ga nikua na vuli, da veitalanoataka tiko nikua, da nanumi ira kece tiko na qasenivuli ena tiki ni gauna oqo, na bula dredre era sotava tiko qo mai Viti, ena nodra saga tiko me toso tiko ga na veivakatavulici, dina ni sogo tu na gauna ni vuli. Talei dina ni da raica na nodra sasaga tiko, nodra vakayagataka na mona livaliva me toso tiko ga kina na vuli, e. Ia vakacava mada, madam, na koronivuli cava o ni a vuli kina? Au a, na gauna se qasenivuli tiko kina na tinaqu mai Adi Cakobau School, au a lai kalasi dua, kalasi rua i Nausori Primary. Oti au sa qai gole na Veiuto Primary School, dewa sara yani ena Suva Grammar. Au sa qai lai form tolu kina form ono i Adi Cakobau School, ni se bera niu qai lai gole sara yani na University ni Ceva na Pasifika. Sa tiko ga na nomu gagadre mo vakamuria na gaunisala ni qasenivuli? Ena gauna au a lai vuli kina i university, vaka vei au se sega ni matata sara vei au na ka au via cakava. Au digitaka ga na qasenivuli, ia na turaga na tamaqu a vinakata meu loya. Ia o yau a sega soti ni galele na loya. Ia dua na ka au vakavinavinaka kina ni vei keitou kece vakaveitacini, e sega ni vasaurarataki keitou ena vuku ni cakacaka me keitou digia. Ia na gauna au sa mai vuli qasenivuli tiko kina, vaka au sa qai mai cakacaka vakaqasenivuli, au sa qai, keimami na gauna ya, na Doctor Tarisi, na gauna keimami qai tauri pepa vola kina na vakaqasenivuli na 1984, sa sivia toka kina na wiliwili ni qasenivuli. Qai sa lewa ni matanitu ni sa na sega ni ceguva rawa beka na budget ni matanitu na neimami tauri vakaqasenivuli. Na imatai ni noqu lesilesi, keimami a volunteer teacher. Volunteer teacher na 1985. Ka ni keimami sau na gauna ya e 3000 na dola. Dua na per annum, 3000 per annum. Ia na gauna tale ga ya, na lewa ya e tou mai vei iratou na matanitu na Alliance, a sa Minister of Finance tiko kina na turaga tamaqu. Io. Au kila vei keimami kece na tauri vola na gauna ya, dredre sara vakalevu, baleta ni va na yabaki na neimami vuli tiko mai. Keimami qai mai taura na neimami pepa sa sega na tutu vaqasenivuli, e? Io, keimami sa qai volunteer teacher, tekivu na 3000. Ia e dua tale ga na opportunity beka, e qai tadola mai na gauna ya. E so na kabani era qai kere, era qai biuta mai ni ra vaqara graduate trainee. Io, graduate trainee, oti au sa, au mai, oya na Burns Phillips South Seas Company Limited, vaka kina na Air Pacific na gauna ya, e vica vei keimami gole na Air Pacific, keitou le vica, keitou gole na Burns Phillips, qai vakaruataki na isau va volunteer teacher keimami taura na graduate trainee vei Burns Phillips. Au mani lai graduate trainee tu kina, vuli tu na tabana ni sales, ni purchasing, vaka kina advertising. Io, ni se bera niu qai gole, au lai tomani ni watiqu nona lai vuli Brisbane me lai cakava na nona koroi, e? Io. Na noqu sa tiko mai Australia, au sa qai nanuma baleta ni scholarship tiko na watiqu, au sa kila na da vanuinui tu mai na allowance, e? Sa na dredre vakalevu na tiko mai Australia. Au sa mani nanuma meu saga tale meu lai qasenivuli. Baleta ni ya ga na noqu koroi. Oti au sa qai lai tekivu mada na cakacaka na Golden Circle Factory. Golden Circle Factory, me da lai cici painapiu se cici beetroot, me rawa kina sau ni noqu registration. Meu register rawa i Queensland ni se bera niu qasenivuli. Baleta mai Australia eda na register rawa ena state ni se bera ni da qai rawa ni qai apply yani me da lai qasenivuli. Sa rawa na registration, au sa qai vaqara koronivuli, au sa qai lai tekivu qasenivuli ena Christian Outreach College mai Mansfield, mai Brisbane. Io. Au taleitaka vakalevu na noqu lai vuli, noqu lai qasenivuli kea, baleta ni koronivuli ni lotu. Qai ratou vakauqeta vakalevu ni dina ga ni tiko na Queensland curriculum, e so na vanua da rawa ni vakataka kina na vakavuvuli ni Vola Tabu, me da vakuria na veilesoni e so. Me vaka na noqu, kevaka au vavulica na, niu vavulica na English, niu sa vavulica dua na novel, mo na raica so na characters au semata vei na so na veilesoni na Vola Tabu. Ia au taleitaka vakalevu, baleta ni solia tu vei keimami na, vei au vaqasenivuli na, kila na galala, e? Me da vaka, me da vakadewataka tale so na vakasama e so e tauri mai na Vola Tabu. Na kena karua tale ga ni na koronivuli ya vaka e, ni koronivuli ni lotu, e ratou matata na nodratou disciplinary procedure. Baleta ni da kila vei keda, vei ira na gone mai Australia, era quraqura toka, se cava beka na kena vosavosataki. Io, ni ra kila ena me matata sara ga na nodra tuberi, e? Io, sa qai matata sara ga na disciplinary procedure kea. Io. Meu lesuva tale na noqu a sa volunteer teacher i Viti, matai ni noqu lesilesi na Sinu Secondary. Au lai graduate, au lai volunteer teacher kea. Io, au a volunteer teacher kea ni se bera niu qai lai graduate trainee i Burns Philp. Io, na ya na vanua e au kaya e qai bucini tale kina na noqu taleitaka na qasenivuli, e? Baleta ni gauna vata ya, au sa mai tauyavu tale ga dua na noqu vuvale, sa ra tiko na gone. E vukea vakalevu na gauna meu wasea vata vei iratou na luvequ, vata kei na gauna ni noqu cakacaka. Io. Ia ga na ka au a nanuma ni vukea sara vakalevu. Sa totoka. Vinaka vakalevu na nomuni wasea mai na dredre, e, se na bolebole o ni sotava mai na gone tauri vola na gauna ya, Dua dina na talanoa vinaka ko ni tukuna mai ya na volunteer teaching, e. Da rogoca na isau ni taura ya sa bau lailai dina sara kevaka eda veidutaitaka vata kei na gauna oqo, e. Ia na nomu lai caka vuli tu ya dina ni o sega ni saumi se sau lailai beka. Na cava mada e lako tu beka na nomuni vakasama, madam, ena nomu veivakatavulici tu, e sega soti sara ni levu na sede o rawata? Na dua na ka au a raica vei ira na noqu qasenivuli tiko vaka volunteer teacher na senior secondary. Qai na senior secondary, e levu ga vei keda na iTaukei, e. Au qai na senior secondary, levu vei ira na gone era lako mai na veiyanuyanu, era qai dau la dewa yani na senior secondary, mera lai fomu 5, fomu 6, e. Au qai raica ni dua na ka e mositi au na nodra gagadre o ira na gone era lako mai yanuyanu, na nodra vinakata mera rawata vinaka na nodra vuli, e. Qai da raica votu sara ga kea na nodra sasaga, na nodra, vakabibi na vosa vavalagi, e, vei so vei ira na gonevuli. Qai o yau qai veivakavulici tiko na English vata kei na history. Io. Qai bolebole levu vei au na noqu saga meu biuta mai na lesoni, mo tuvana na lesoni me veiganiti ena vanua ra tiko kina, me rawa ni qai ra vakatorocaketaki ena dua na vatagedegede, me ra rawa ni taleitaka sara ka matata na nodra vuli, vosataka na vosa vavalagi se na nodra kila na veika au vakadewataka tiko ena history. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai ya. Dina sara ga, ira na gone era gole mai yanuyanu, se ra gole mai loma ni vanua, me baleta ni ra dau vosataka tu ga na nodra vosa ni sucu, e? Io, io, io. Sa dua na bolebole ya vei kemuni na qasenivuli, mo ni saga me moici na nodra vuli na gone me rawa ni dua ya, e, na ka ni tukuna me marautaka o gone, ia me tosotaki tale ga na nona vatagedegede. Sa dina. Io. Dua na bolebole levu. Io. Vei keimami na qasenivuli na, au kila na dua na vosa e dau vakayagataki na noda, vei keimami na kena ka era vola o ira na dau vakadidike, na studies ni, ina education, na scaffolding, e? Me da vakayagataka na so na ka me ra, so na strategies, na scaffolding, me vukei ira, e? Me vukei ira, me ra rawa ni taura rawa na kena vatagedegede sa ra rawata, me ra sa rawa ni qai saga vakataki ira. Se so na, ke dua tale na vosa, dau vosavosataki na education, na differentiation. Iko na rawa ni cakava vakacava na nomu veivakavulici me veiganiti vei ira na gone era tiko na nomu kalasi, e so era tiko na, kila na, e so beka na nodra learning style e duidui. So e visual, so era vola, e? Io. So na ka vaya me da na veidavidaitaka tiko na veika da cakava na noda veivakavulici, me rawa ni, me kuni, me ra rawa ni tarai o ira kece na gone era tiko loma ni kalasi, e? Io, kila, bolebole levu sara vei ira na qasenivuli era tiko na noda veikoronivuli, vakabibi ni sa lelevu na lewe ni wiliwili ni dua na kalasi, e? Na vanua ya e tiko kina bolebole kau, au lomani ira sara vakalevu ira na qasenivuli era tiko na veikoronivuli eso, ko era sa taratara 40, 50. Ia, ni o a bau lai qasenivuli vakalailai, Lelini. I kea so na noqu kalasi sa 50. Io, sa da na qai saga toka vakamalua me ra tarai kece o ira na gone era tiko na kalasi. E bolebole levu. Vakabibi ena so na koronivuli e lailai sara na resources, e? Na ka me ra vukei kina o ira na qasenivuli. Io. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Me vaka ni daru veitalanoataka tiko qo na vuli, e? Vaka tale ga kina na noda nanumi ira tiko na qasenivuli. Dua dina na itavi bibi, na nodra itavi na qasenivuli, na vakavakarau ena bogi, vakavakarau ena mataka lailai, me ra gole yani ena vuli, e, vei ira na gonevuli. Vaka tale ga kina kena sagai na classroom management, e? Ena nodra sagai me ra tiko ena dua na gonevuli e 40 kei na 50. E sa dua dina wiliwili levu, madam, e? Io, io. Io. Dua na, au kila era na vatulewa ga kina o ira na veiliutaki tiko, e? Na nodra saga me vakabibi ena gauna oqo. Ia sa bolebole levu tale ga vei keda na itubutubu, e? Ni da sa na, au na, dua na ka au na via vakauqeti ira keda, ira na tubutubu, me ra yadrava tiko gona, ni kevaka ra sa lelevu na wiliwili ena kalasi, me ra saga so na, me ra na raica vakavinaka na nodra tuberi tiko na luvedra. Kevaka ra sega ni sauma vakavinaka se sega ni veivavulici se ra tuberi sara ena ka era vinakata se ra gadrevi me ra kila o ira na gone, e so na vanua beka sa dodonu me lako mai kina o ira na tubutubu. Ena vanua cava beka era na rawa ni vukei kina, e? Keitou a saga tiko na, keitou a tara vakalailai na koro ni, au kila ya na veikoro sara ga sa, kevaka da cakava vakakoro, kila na veikoro da tiko qo i Suva, me da raica dua na education committee, me da raica tiko na nodra tu, baleta na bolebole levu vei ira na tubutubu ni sa lelevu na wiliwili ni gone. Qai vaka tale ga kina na gauna da sota kaya tiko qo, ni ra sa levu na veivavulici sa caka tiko ga i vale. So era tara, so na gone beka era na sega soti sara ni tiko na nodra device. E so na vanua qo e rawa ni da veirogocitaka vakakoro beka, e? Io. Kevaka e tiko dua na, ya ga, dua na ka au rau nanuma, e rawa ni sa da saga kina me da vukei ira na luveda. Me kua ni dua e biu. Me kua ni dua e biu. Kila, no child should be left behind, e? Na ka au nanuma ya, dodonu me bolebole levu ya vei keda. Sa totoka. Vinaka vakalevu nomuni wasea mai ya, baleta na macawa sa oti, keitou a veitalanoa kei Professor Una Nabobo Baba, e? Ena veitalanoa ni Lomaiviti Forum. Qai vakamacalataka sara tiko ga kina o koya ena nona kerei ira sara tiko ga vakalevu na wekadra mai na yasana Lomaiviti me ra sa cakacaka vata me ra voli na laptop. E kaya sara tiko ga o koya, e, laptop ira na gone. E levu sara tiko na duidui, e so e tiko na laptop e leqa na livaliva, se so e tiko na laptop sega na kena internet connection, se so e sega sara ga na laptop. Da qai raica kina dua dina na ka bibi ya, vaka na ka au tukuna, e, no child should be left behind. Au kila ni vuqa vei keda na vakasema tiko mai qo, sa dodonu me da rai kina, vei keda beka vakamatavuvale, kevaka da vakarorogo tiko mai nikua, eda raica tiko beka ni so vei ira na luveda, na makubuda, era sotava tiko na dredre ena vuku ni vuli ena mona livaliva, ni ra tiko voli e vale. Rairai sa gadrevi me da soli beka vakavuvale me voli dua se rua se tolu na laptop me vukei ira na gone. Se cava nomu rai kina ya, madam? Io, ka dina taucoko, Doctor Teresi, e sa dodonu me da veiraicitaka, me da veivuketaka na nodra tuberi na luveda, e? Vakabibi ni na gauna qo ni sa tu na veimataqali platform ena mona livaliva, e? E rawa ni ra vukei kina. Au kila ni so na qasenivuli era sa cakava tiko so na, vakayagataka tiko so na platform me vakataki, vaka vei au e dua na turaga na, sa cakava tiko o koya na YouTube, e? Cakava tiko o koya na YouTube na nona, o, a vola toka na yacana. O, io, sega ni raica rawa. E, koya veivavulici tiko na maths. Io, io, qasenivuli maths, veivavulici ena vosa, na noda vosa. Kila me ra rawa ni kasa kina, kasa vei ira na luveda. Ia so na sala eda rawa ni muria me ra tuberi kina o ira na luveda, e? Oi, o Master Koroi Matadigo, na nona YouTube channel. Io, nona YouTube channel, veivavulici tiko na maths. Ia, e talei ni so na sala da rawa ni vakayagataka so na platform me vukei kina o ira na luveda, e? Na gauna qo, au sega ni kila sara na ka e tarai ira tu na qasenivuli era tiko na noda veikoronivuli, baleta ni au veivavulici tiko ena international school, e? Ko e i Suva. Ia, na ka keitou kalougata kina, dina ga ni mai lockdown tu, Era se vakavulici tu ga na gone mai koronivuli baleta ni sa tiko na ka e vakarautaka na koronivuli, e? Na Google, na G Suite, e, ni Google, sa ra va Gmail kece na gone, keimami sa veivakavulici ga na Google Classroom. Sa tiko tale vei na vei app tale eso, e? Io. Koya era tuberi kina. Ia, au vakauqeti ira tiko na qasenivuli me ra tovolea me ra subscribe tale ga, dua na free subscription na www.edutopia.com. Edutopia.com, e dau biuta mai levu na vakamacala ni so na free website. Rawa ni ra tuberi kina o ira na gone mai na primary, yacova na secondary. Tiko tale ga, ratou qai levu sara na, levu tale ga na vakamacala ni veivuke vei keimami na qasenivuli, e ratou biuta mai, levu na vakasala, e, me vukei keimami ena gauna e tarai keimami tiko kina qo na lockdown, se keimami sa veivakavulici tiko ga ena mona livaliva. Io, au na, ia, na dua na ka keimami, keitou vakayagataka tiko, na, au dau raica vakalevu so na nodratou newsletter se na studies ratou biuta mai, so na videos ratou biuta mai. Io. Ena vukea vakalevu vei ira na qasenivuli, io. Dina sara ga, re, dua dina na, re vinaka ni cavuta mai ya, e, ni tu eso na online free subscription website ni ra sema mai kina na qasenivuli, vaka tale ga kina na itubutubu, na Edutopia, e? Edutopia.com. Raica, totoka sara ga. Me vaka au sa vakamacalataka tiko liu ya, tiko tale ga ratou na qasenivuli qo na Read to Succeed. Eratou sa vakayagataka tiko na Facebook, e? Me ra sema kina na vuvale qo sa voleka ni 28,000 era vakalewe tiko ena tabana qo. Sa dua dina na iwiliwili levu. Vakavinavinaka vakalevu vei ratou na qasenivuli o Mrs Miri Hawea. Au kila e vakarorogo sara tiko ga mai na nodaru veitalanoa nikua. Tiko tale ga na nodratou vatavata na gonevuli ni secondary. Na yacana tiko na The Backup. Au kila e liutaka tiko beka o Master Epi Rawalai kei Ruci Tukana. Aya, e dua tale na yaca au cavuta rawa nikua. Sa kena ibalebale ya, madam, sa tu na gaunisala me ra vuli kina na gone kei na itubutubu, sa qai vosa sara ga o ira na itubutubu me ra vukei ira na gone. Dua mada nomu ivakasala vei ira na itubutubu ena gauna oqo, ena ni da donuya tiko qo na sogobutu, kevaka e rawa. Io, na vei ira na gone, vei ira na gone, na vuli ena mona livaliva e sega ni rawarawa, e? Io, baleta ni na levu sara na ka era na bolei ira kina na gone, baleta ni ra, kevaka sa tiko na laptop, ena dua mada ga na ka na nodra tiko ga ena vanua e dodonu me ra tiko kina. Baleta ni levu tale na, o ira na luveda era sa bula tiko ena digital age, e sa ra matai sara ena mona livaliva. Io, e rawa ni ra, vei keda na tubutubu, o keda me da sa yadrava sara tiko ga na nodra vuli, e? Na noda raica me ra, na gauna era vuli tiko kina, me kakua ni dola tale tiko e vica tale na apps. Kevaka e se so na qito, era rawarawa sara na nodra dewa tale na dua na ka. Ke ra tiko loma ni classroom, sa o qasenivuli ga se kena ka e vakavulici tiko, e? Io, koya e dredre, e bolebole levu vei ira na gone era vuli tiko ena mona livaliva. Ia na dua tale ga na ka e na vinaka vei ira na tubutubu me ra vagaunataka na gauna era tiko kina na screen. Me tiko ga na gauna me ra lako kina i tautuba, ra lai exercise, se ra qito, se ra cakava tale so na ka, se tiko na bolebole tale ga vei ira na qasenivuli, ni sa soli mai e so na ka me ra cakava na gone, me laurai e so na sala e rawa ni caka e so na lesoni me vakayagataki na veika e tiko ga loma ni vale, se i taudaku ni vale. Io, me rawa ni ra lako kina i tautuba, me ra kakua ni tiko ga ena mata ni screen, e? E sega soti ni vinaka vei ira na luveda me ra tiko ga na screen. Io, koya na, e vica ga na ka au nanuma ni e vinaka me da yadrava tiko na itubutubu, e. Ia na ka bibi sara ga na noda, ni kevaka e tiko na smartphone, dua tale ga na ka ya, na smartphone sa dodonu me da yadrava tale tiko ga na tubutubu na gauna e soli kina vei ira. Baleta sa tu vakarawarawa na veika e so e rawa ni ra galeleta na yalodra me ra lako kina ka ra sega ni raica na ka dodonu me ra raica, e? Io. Koya na vakasala ga e vica nanuma me da yadrava tiko na itubutubu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na itukutuku ya, Mrs Waqainabete, ena bibi ni nodra vakaitavi tale ga na itubutubu ena vuli, me ra tiko vata kei ira na gone ni ra caka tiko na vuli, me ra tiki tale tiko ga ni vuli, ka me vagauna, e? Vagauna na ka era vakayagataka na monalivaliva. Tiko na gauna me ra gole yani kina i tuba. Au kila ni tokona sara tiko ga na rai qori o Selina Kuruleca, na marama ni Namacu mai Koro. Mai vakamacala tiko o koya na macawa sa oti, ni tokona sara tiko ga o koya, e? Na ka bibi na gone me ra lako mada ga ni tuba, ra lai teitei, ra lai tei senikau, se ra sui senikau, se ra tomitomi, se ra rekireki, me rawa ni wasei na gauna me kua ni ra sara tiko ga na monalivaliva ena dua na siga taucoko, me vaka na ka o ni tukuna mai ya, na screen time has to be limited, e? Screen time. Donu sara ga. Au vakavinavinaka tale ga vei vica na qasenivuli, me vaka ni daru veitalanoataka tiko qo na monalivaliva. E tiko tale so na koronivuli e sega soti sara ni vakarautaki sara na veika ni monalivaliva baleta na vanua beka era tiko kina, e. Dua na kena ivakaraitaki qo, dua na marama ni Wainibuka, e qasenivuli sara tiko mai na Mosi Secondary School, o Mrs Eva Kana ena bogi. Keirau veitalanoa tiko manoa, tukuna sara tiko mai na marama ni Wainibuka qo, Doctor T, o yau dau photocopy-taka beka na worksheet ni vuli, me qai dau kau wavoki na nodra vale beka na gonevuli, ko sega ni tiko na nodra monalivaliva. Ko qo me ra vola ga e ligadra na nodra worksheet ni loma ni dua na macawa. Isa, dua na ka na kena tarai au na ka e vakamacalataka tiko mai. Rawa ni dua nomu vakamacala i kea vei ira na qasenivuli era sega ni ra vakayagataka na monalivaliva. Io, sa na qasenivuli e, na kena vosataki vavalagi, it's a noble profession, e? So na ka e vakayacora tiko na qasenivuli qori o Mrs Kana ena bogi, e tara vakalevu na yaloqu ni vakasamataka qori na levu sara ga ni nona kauwai ena nona lomani ira na nona gone, e? Io, ena ka ya keimami na saga na qasenivuli me ra na rawata vinaka sara na nodra vuli na. Keimami na, kevaka keimami yadra na bogi levu me na sagai so na sala e so, ko me vaka nona cakava tiko qori. E cakava tiko na nona gauna, e lai photocopy-taka beka mai na nona sede sara ga vakataki koya, e? Kena, e tara sara ga na yaloqu. Ya na ka keimami na saga. E vakaraitaki vinaka, vakaraitaki vinaka na nona saga me ra vuli vinaka na nona gone, ka me ra rawata na, yeah, I really take my hat off to her. Yeah. Sa dua na ka vinaka na ka e cakava tiko. Ia na so na vanua e sega kina na monalivaliva, so na sala vaqori na rawa ni da na tovolea, e? Me photocopy na worksheets. Eda na veitaratara beka vata kei ira na tubutubu, vakamacalataki ga vei ira so na lesoni bibi e na sagai ena loma ni dua na macawa, ka dua na sala tale me na tovolei me na vakadewataki mai na veika ra sa vulica o ira na gone, e? Baleta ni na ka bibi vei keimami na qasenivuli, keimami na kila ga na nodra kila vinaka na gone, kevaka e sa lesu mai e dua na kena vakamacala, e vakaraitaki ni ra sa taura rawa na ka ra sa vakadewataki yani, e? Io, ena vinakati me ra na veivuke kina na itubutubu ena vanua era tiko kina na gone, kevaka rawa ni ra raica me vakadewataki mai vei ira na qasenivuli na ka ra sa vulica rawa o ira na luveda, e? O ira. Sa dina sara ga, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu rai na tikina ya. Au kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai qo o koya na gauna qo, Da vakavinavinaka vei ira na qasenivuli era tiko na veikoronivuli ka sega ni tiko beka na mona livaliva. E totoka ni da raica na nodra vinakata tiko ga me ra vakaitavi na nodra gonevuli ena kena mai photocopytaki beka na veika me dodonu me ra cakava, ka tiko ga vei ira na yalo me ra sema tiko ga vei ira na gonevuli. E sa rogorogo vinaka dina ni da rogoca na ulutaga ya. Naka. Daru na dewa mada ga ni qo na ulutaga ga ni literacy vata kei na numeracy. Au kila ni dua na veitalanoa e liu ya, gole tiko mai kina dua na veitalanoa me baleta na nodra sagai na luveda, vakauasivi ira na gone iTaukei, ena bibi ni nodra wili vola, ka tale ga kina na volavola. Rawa ni dua mada na nomu vakamacala ga se cava beka na nomu tatadra beka ni o ena vuku ni veigauna sa tu mai qo e liu, vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai ena nodra vukei na gone me laveti cake na ivakatagedegede ni nodra wili vola kei na nodra veika vakafika. Io, na noqu nanuma, au kila ni na matai mada ga ni ka, o ira na luveda, ni ra sa, me ra vakavulici mada ga na noda vosa e taumada. Me da ra vakavulici mada ga na noda vosa taumada, e, na vosa vakaviti. Kevaka ra vakavulici na nodra dui vosa, na nodra, ena vinaka sara, e. Au kila e sa caka beka so na vakadidike, au sega ni taura rawa e so na pepa sa volai. Ni vukea sara na nodra wili vola kei na nodra vosataka na veivosa eso ni sa dei taumada na nodra vosa vakataki ira, e? Io, na noda vosa na iTaukei. Au kila na vinaka cake me, ya na matai ni ka au nanuma e vinaka. Au kila vei iratou na luvequ ya na ka au a caka, keirau cakava, era vo, ratou vuli vosa vakaviti, eratou qai lai vuli vosa vavalagi ga ni ratou sa lai koronivuli. Eratou a vulici mada ga taumada ena vosa vakaviti. Dua na ka au raica i kea na noda, vei keda na itubutubu, e vinaka tale ga ni na noda vosa na iTaukei, e vakaraitaki na levu ni noda veirokorokovi, ni tiko eso na vosa e veiganiti. Koya gona ya e dodonu me da yadrava tiko na tubutubu so na vosa da vakayagataka, me ra kila tiko na luveda na vanua e yavutaki mai kina so na veivosa vaka oya, e ka vakaraitaki kina na noda veiwekani, vaka kina na values, e, na values au kila ni koya na ka e bibi, au nanuma ni vinaka ya. Kena karua na noda yadrava na nodra porokaramu na luveda, e? Ena vuku ni vosa ra vakayagataka. Na gauna oqo sa levu sara na, me vaka au a kaya tiko i liu ni, na ka au a tukuna tiko i liu ni sa levu sara na ka e tu waviliti ira na luveda na gauna oqo, e? Na mona livaliva. So na vosa e vakayagataki kina, sa dodonu me da yadrava. So na gauna eda qai veivosaki vata kei ira na luveda, sa ra vakayagataka tiko mai na text language, e? Ia, dua ga na kena vakaraitaki ya, e? Ia, na so na porokaramu era vakayagataka na luveda, me da yadrava na vosa e vakayagataki kina, e? Me da raica na porokaramu e vakayagataki kina na veivosa eso, ena vukei ira na luveda me ra, na cava beka na kena vosavosataki, me na vukei kina na nodra vakayagataka so na veivosa vou, e? Na vocabulary, io. Koya na, au kila ni vinaka me da yadrava ya. Kena dua tale ga na ka au nanuma ni vinaka me da, na gauna ga sa ra tekivu lala, se ra sucu ga mai kina, ra se ka lalai na luveda, me ra sa vakauqeti sara ga na wili vola. Me ra sa vakauqeti sara ga na wili vola. Na noda wilika tiko mai, volia mai so na ivola veiganiti vei ira. Na noda tikica tani e dua na gauna, meda dau wili vola vei ira, na gauna beka sa ra vakarau moce kina, se na gauna era wili vola tiko kina, meda biuta yani so na taro me rawa ni ra vakavure vakasama tiko kina, me ra rawa ni ra raica na, o ira mada ga na lalai, era raica na itaba, da biuta yani so na taro me tarogi ira, me rawa ni vaka me vukea tiko na nodra vakasama, ka me vaka me tosoya tale na nodra vakanananu, se na nodra imagination, me rawa ni ra tosoya tiko kina. Ena vanua ya e rawa ni vakavure vakasama mai kina vei ira, e. Ena gauna tale ga era wili vola tiko kina, so na gauna era taro, meda qai biuta tale yani, veisautaka tale na taro. You flip the question, e? Flip na kena vosataki, meda biuta tale na taro, me ra taroga mai dua na taro. Na cava e va tiko kina ya, ya? Meda qai biuta tale, na cava o nanuma e caka tiko ya? Ka meda biuta tale yani. Ya me na qai vakavure vakasama vei ira, ena biuta tiko vei ira na, vei keimami na qasenivuli, it's an inquiry approach, e? Io, o biuta tiko ga na inquiry, me ra vakadidike tiko ga. Na vanua ya au kila ena vukea na nodra via saga me ra wili vola, me ra vola na ka ra vakanananutaka tiko, e? Ia, so na, eda vinaka tale ga vei keda na tubutubu, na ka bibi meda dau tovolea meda raica dua na vanua ena loma ni nodra rumu se loma ni vale, meda biuta tiko dua na vanua e laurai tiko kina ni caka tiko kina wili vola. Era na taleitaka me ra lako tiko kina, e. So beka na cushion lelevu se cava, me ra rawa ni ra taleitaka me ra lai dabe ra wili vola. Ena vukea sara vakalevu. Sa totoka sara ga. So dina na soli vakasama momona sara ga o ni tukuna mai ya, e. Vei kemuni na tubutubu ni varogo tiko mai, rawa sara ga ni vavinavinakataka tiko yani vei kemuni na itubutubu. Sa so na itaba au sarava tiko ena so na itaba ena ivolamata. Sa da raici ira sara ga na gone ni ra toka so na kena cushion. Totoka sara ga, so sa rawa ni dabe sara toka ga dua na nodra reading corner. Se sa toka sara ga dua na library lailai ena loma ni vale. Totoka sara ga ya, e, kena ibalebale qai lako yani o gone ena loma ni space ko sa toka ya, dua na tiki ni rumu lailai ena loma ni rumu ya. Sa kila o koya na nona vakasama, qo sa vanua ni wili vola. Sa na kauta laivi ke tale na ka e rawa ni na mai vakataotaka na nona wili vola, e? Totoka sara ga, isa, totoka, vinaka vakalevu. Au via vakavinavinaka tale ga na tiki ni gauna oqo, e rua na iwasewase ni dua na isoqosoqo, na Vunilagi Book Club. Au vakavinavinaka tiko kina vei Mariana Waqa. Dua na gone yalewa a tu mai Melbourne ena gauna se gone yalewa lailai kina, qo sa tiko mai Viti. Au kila ni na gone yalewa oqo e qarava sara tiko ga o koya na Vunilagi Book Club ka vakauqeti ira vakalevu na gone ena ivolamata me ra wili vola. E? Totoka sara ga, na totoka sara ga. Dua ya, kena ikarua na Fiji Book Drive. Dua na marama ni Australia, o Fiona Luth. E 80,000 na ivola e kauta tiko yani Viti. Sega ni saumi. Sega ni saumi. Sa dua na ka vinaka. Dina sara ga, e, Mrs Waqainabete. Dua na ka na noqu marautaka na marama oqo Fiona, sa mai vulagi oti tale ga na noqu ivatavata, sa qai waraki tiko o Mariana Waqa, me keirau na veitalanoa. Io, Mariana, na macawa sa oti ga, oti qo, ratou vakauta yani Labasa e va na kateni vola, me lolomataki na dua na koronivuli mai na yanuyanu o Kia, mai Macuata. Oi, isa. Isa, sa veivuke levu sara, veivuke levu. Dina sara ga, e, me vaka ni o ni tukuna tiko mai ya na ka bibi na wili vola, e. Ni dua na gone e kila vinaka na wili vola, ena lai vinaka na nona volavola. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya na wili vola kei na volavola. Io, na wili vola e vukea vakalevu na, matai na vocabulary, e? Ia, na wili vola, na gauna era wili vola tiko kina, me vaka au a vakamacalataka tiko, ena vukea tale ga na nodra vakanananu, e? Na imagination, e? Ena rawa ni ra, na vukea tale ga kina na nodra kila na vakamacala ni veivosa eso. Na gauna era qai lai volavola kina, sa vaka ra rawa ni vakamatatataka so na na vosa e vakayagataki, baleta ni ra sa wilika na kena, you know, na kena volai, e? Io, na so na kena vakadewataki, io, na gauna era na qai tubu cake tiko kina, sa ra na qai kila ni so na vosa e vakayagataki ena vaqo, so na vosa tale e vakayagataki na dua tale na, me vaka na vosa vavalagi ni vica tu na kena, na so na vosa e duidui na vanua e vakayagataki kina, e? E dodonu me ra, ia na vukea vakalevu na nodra volavola. Ni ra wili vola, ka levu na veimataqali vola ra wilika, e? Me kua ni dua ga na genre, e? Me da vakauqeti ira na luveda me ra wilika na veimataqali genre. Au sega ni kila na vosa cava e veiganiti va na veimataqali vola. Kevaka e science fiction, ena vukei ira na so na vosa e vakayagataki kea. Kevaka e thriller se suspense, se so tale na, me kua ni dua tu ga na mataqali vola, e? Ena vukea na nodra vakasama, ena vukea na nodra raica rawa so na veimataqali bula tale so. Au kila ni o kedaru daru a vuli ruarua mai Adi Cakobau School. Io, keimami na gauna vuli kina mai Adi Cakobau, se sega kina na mona livaliva. Se retio ga, se sega kina na retio yaloyalo. O yau dua na vanua dau taleitaka na library. Qai na gauna keimami vuli tu kina, so na ivola a lolomataki vei, solia mai na library nei Ratu Sukuna, e. Qai dua na ivola au nanuma tiko qo niu lai wilika tu na King Arthur's Round Table. Au qai vakanananutaka tu se vakacava tu mada o Igiladi era vaka tu kina qo ira na knights. Ia na so ga na ka au raica, e, na noqu ni da wili vola era vukea na noda vakanananutaka na ka e vakamacalataki tiko, ena vukea tale ga kina na noda volavola. Sa totoka sara ga, dina sara ga. Da vakasamataka sara ya, se dua ni mai neitou gauna tale ga mai Adi Cakobau e tiko ga na computer, ena computer room, e vaka e se uqeti tiko ga vei keda na volavola. E dina ni sa tiko na computer, e vica wale ga e tiko, ia kevaka qai dua me qai kila toka na tabataba, keimami sa raici ira cake sara. Au qai vakasamataka sara noqu gole na University ni Ceva, se volai sara ga ena liga na neimami assignment. Sega ni macala e so beka ra sema tiko beka mai qo, era raica e vica beka na dua na semester kena se vola. Sa qai oti ya, sa qai lako mai na computer labs, sa qai tukuni vei keimami, keimami lako lai taipataki na assignment. Ia dua na ka na vuka ni yalo vei au mada ga. Vaka au dau rere tu niu raica na computer na gauna ya, e? Ia sa veisau sara na gauna qo. E veisau, sa veisau. Sa ra kalougata o ira na gonevuli na gauna qo. Na levu ni ka e vukei ira ena nodra vuli, e? Ni sa tiko na computer. Io, va me o keimami e vaka kina. Keimami a se vola na assignments ena volavola sara ga i liga. Io, e keimami yadra tu na bogi, yacova na mataka na neimami vola tiko na neimami assignment. Io. Dina sara ga. Qo mada ga, Mrs Waqainabete, vei au i ke i Hawaii, noqu caka vuli tiko mai Niusiladi, au dau tukuna vei ira noqu gonevuli. Kevaka au rawa niu pasitaka noqu veitarogi ka sega vei au na mona livaliva, e sega ni dua na ulubale vei kemuni na gone nikua mo ni valutu na nomuni veitarogi, baleta na ka kecekece o ni vinakata sa tu ga ena qaqalo ni ligamuni. Dua mada nomuni vakamacala kina ya. Io. Dina sara. Io, na ka e bolebole levu tale ga vei keimami na qasenivuli vata kei keda na itubutubu ena gauna oqo, ni vei ira na luveda na gauna oqo na ka kece sa rawarawa, e? Io. Sa ra sega ni rawa ni, sa ra sega ni ra bolei sara na veidredre eso, e? Vaka me ra sa bula tu na instant age. Na ka kece ga e instant. Ia na computer, na nodra sa rawa ni vakayagataka na vei devices eso, ena vinaka beka vei keda meda raica na dina ni tiko na computer, sa tiko na veika kece me vukei ira. O ira era qai sasaga yani na vuli torocake, ena vukei ira sara vakalevu ni sa tu kece na na veisala eso me vukei ira na nodra vuli, e. Na sala mada ga me ra veitaratara kina vata kei na nodra lecturer, e, na vuli torocake. Vaka kina na vei ira na gone vuli na gauna qo. E, sa ra rawa ni veitaratara ni dina ni ra tiko i vale, o ira na gone vuli na secondary school, dina ni ra tiko i vale, ke ra sa tiko na nodra email ni qasenivuli, veitaratara vata kei ira na nodra qasenivuli. Taroga na cava, ni rawa ni vakamacalataka mada mai qo. Au kila vei keda na iTaukei, so vei ira na gone vuli, da ra dau rere tu beka na taro, e? Ni sa tiko na email, se tiko tale so na vatavata eso, kevaka e sa solia dua na nodra Viber group, ka na gauna sara ra vakayagataka na sala eso me ra taroga kina na taro, e rawa ni vukei ira sara ga o ira na gone ra dau madua tu, ni ra taro ni da tiko lelevu, e. E rawa ni ra vakayagataka na email, se ra vakayagataka na Viber, se vakayagataka tale so na sala me ra taroga kina, me ra vukei. Io, ia na, qai sa tiko na ka rawa ni ra vukei me cakava mai na qasenivuli, soli mai, vakau ga mai na email eso na ka me ra vukei ira. Na veisala eso qo sa vakarawarawataki tu me vukea na nodra vuli na luveda, e? Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua dina na veivakauqeti o ni wasea mai ya, e, vei ira na gone vuli, ni sa tiko na email, vei kemuni ragone, vei kemuni na yadra tiko na bogi nikua ni sema tiko mai, ni kakua ni rere. Sa tu na email, ni vakayagataka mo ni veitaratara yani vei ira na gone, vei ira na qasenivuli. Vei keitou tale ga qo i valagi, vei keitou na qasenivuli, sa dau tiko neimami gauna dau yacana tiko na office hour. Office hour ena loma ni dua na, loma ni macawa, keimami dau solia e dua na aua me keimami dau dolava sara ga neimami matanikatuba, e a se bera kina na COVID, me ra lako mai kina na gone vuli, me ra mai taroga na ka ga era via taroga. Dola sara ga neimami matanikatuba me ra lako mai me ra mai raici keimami. Dua na ka au dau raica vakalevu vei ira na gone ni valagi, era dau vakayagataka vakalevu na gone vuli, yago vulavula, au taura ni tukuna, e. Era dau lako mai ra mai taro, so na gauna ra kauta mai na nodra draft assignment. Io, nodra draft assignment. Kerekere, Professor, ni o raica mada na ka qo sa lako donu tiko qo. Ia, qai so na gauna qai dau veiraiyaki mo raici ira na gone yanuyanu. Dau dredre sara ga mo raici ira. Au sa qai dau vakauqeti ira na gone ni Micronesia, o ira na gone ni Hawaii, au dau kaya vei ira, ni lako mai ni mai raici au. Dua na ka me kakua ni qai wawa sara, me sa voleka ni oti na semester mo ni qai vaqarai au mai. Io. Dina sara, Doctor Tarisi, qori na ka au raica tale ga ena i international school, e vanua veivavulici tiko kina. Era vakayagataka vakalevu ira na gone. E vica na noda gone iTaukei, o ira na gone yanuyanu, vaka ra dau, da vakauqeti ira sara ga, sa da qai dau vakaukauwataki ira ga. O ni vakauta mai na nomuni draft. Io, na nomuni draft ni assignment. Sa qai dau vakauqeti. Io, ira na gone dui kaikai, era sa bera mada ga ni vaka e se qai soli ga na assignment, sa ra share-taka ga mai nodra draft. Au sa qai kaya vei, sa dau qai tukuna vei ira, sega, ni waraka na gauna oqo, na gauna draft ena qai dui mai na gauna. Sa ra vinakata me soli tiko ga vei ira na vakasala, e? Me ra vukei kina. Ia, sa tu na veisala eso, na monalivaliva e vukei ira sara vakalevu, e? Ni ra sa rawa ni ra veitaratara sara ga kei ira na qasenivuli, me ra vukei kina. Io. Qai kevaka beka ga e, au kila, au sega ni taura rawa, kevaka mada ga eso na qasenivuli na gauna oqo, e rawa ni ra form-taka mada ga so na nodra groups, e, me ra vaka me va discipline, e, me ratou le vica na qasenivuli, qasenivuli ni biology, dua mada ga nodratou group, dua ira na vei disciplines eso, ke me ra na association, me ra qai veivuketaka so na worksheets, e so na, me na kena dau yaca, na vosavosataki vavalagi, collaborate, e? Me ra rawa ni ra veivuketaka na activities, e so na activities, e so na lesoni, e rawa ni vukei ira na noda gonevuli, e? E tiko tale so na vei platform eso vei keimami na qasenivuli, e SoMe, eso e SoMe, eso e free, e tiko na vei ira na qasenivuli na teacher education supplement, e tiko so na nodratou free resources, Kevaka iko biuta ga ni na nomu lesoni, o biuta ga ni nomu lesoni, o qai vaqara ga so na free resources e tu i kea, sa download taka sara ga mai na nomu lesoni. E a sa na rawa ni vukei iko, e? Okay, au solia tu ga ni so na ka keitou dau raica tiko, so na dua tale ya na teacher pay teacher. Koya e saumi. Io, teacher pay teacher, e sa tu e so na qasenivuli era sa vakarautaka na lesoni, era sa qai biuta, iko sa qai sauma ga ya, e tiko na subscription. Io, ena qai e saumi na. Sa dina. Totoka sara na lesoni ya, e. So na sala ya rau ni ra vukei na nodra veilesoni, e? Na gauna qo, na gauna e, io. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na soli vakasama mai ya, e, vakabula sara tiko qo vei kemuni na turaga, marama, qasenivuli o ni sema tiko mai na veitalanoa vinaka qo ena yakavi vinaka nikua, dua na veivakauqeti levu ya, vei kemuni beka na qasenivuli o ni sema tiko ena biology se physics se chemistry, so na lesoni dredre se fika, e. Rawa ni o ni cakacaka vata ka ni soli vakasama mai mo ni veivakatavulici, me vaka na turaga ya, e, o ni a vakamacalataka mai liu ya. O koya tiko na nona YouTube channel, o Master Koroi Matadigo, e. Dua dina na rai vinaka ya, ni sa veivakatavulici mai o koya na vosa vakaviti. Isa. Qori sara ga. Io. Veivakauqeti, e? Io, veivakauqeti ena tarai ira na gone era sega ni matata sara nodra vuli vosa vavalagi, e, e vakadewataka vinaka sara ga vei ira. Vakayagataka e dua na, kei na nona vakayagataka na vosa vakaviti, e veiganiti vei ira na gone, e? Io. Sa totoka sara ga. Raica qo sa levu sara na veiusutu sa wasei nikua, ena qai biu yani e so na link ena page qo, ni sa na oti na nodaru veitalanoa, marautaki sara na veika o ni wasea mai ya ena so na website na edutopia.com, free subscription, rawa sara ga ni o ni sema mai kina na itubutubu, vei kemuni kece na primary and secondary school students, e? Totoka sara ga. Vaka tale ga kina na nodra vakatavulici, vakauqeti na qasenivuli, kevaka rawa ni ra vakayagataka na vosa vakaviti ena nodra vakatavulici so na lesoni dredre beka, e? Me vakataka na chemistry, biology, physics ena maths, rawa sara ga ni da code switch. Vakamacalataka mai qo Master John Ravisa. Vinaka, bula, bula vinaka Master John Ravisa, sema sara tiko mai qo o koya mai na United Emirates. O kila ni dou a qasenivuli vata, Mrs Waqainabete mai International. Io, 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 isa, bula vinaka, bula vinaka. Isa. Dua na ulutaga e cavuta tiko mai o Master John Ravisa na classroom ratio, e? Yes. E dua dina na ratio qo e bolebole tiko na noda vanua mai Viti. E sa da vakavinavinaka vei ira na qasenivuli, me vaka ni o ni tukuna mai yani so na loma ni kalasi e 40 ki na 50 na lewe ni gonevuli, sa lewe ni kalasi sa dua na tamani wiliwili levu. E dua na bolebole vei keda na itubutubu, vaka tale ga kina na qasenivuli. Ia, e sega ni vakalailaitaka na noda solia na noda veitokoni, e? Ena noda sasaga tiko ga me da vakauqeti ira na luveda me ra tosoya tiko ga na nodra vuli. Isa, totoka, vinaka vakalevu sara na nodaru mai veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Ia, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, e tiko e so na nomu ivakasala o ni vinakata mo ni wasea na ivatavata qo vei ira era vakarogo tiko mai ena vuku ni nomuni itavi vaqasenivuli? Io, na vinaka, Doctor Tarisi, au kila na ka bibi vei keda na noda raica na nodra tuberi na luveda, e tiko ga na ka e na vatagedegede sa biuta tu na ministry ni vuli, e? O yau na noqu nanuma, e vinaka me da raica na nodra vakavulici na luveda, e sa ra, kevaka era rawa ni ra extend taki beka kena vosataki vavalagi, e? Kevaka da rawa ni tuberi ira ena so na sala me vukei cake kina na nodra, na kena vosa vavalagi na vei keimami na qasenivuli na high order thinking skills, e? High order critical thinking, e? Au na cala beka, ia na so na ka ga au raica tiko ena so na lesoni, vakabibi na noqu area na history au raica tiko ena, niu raica na prescription na ministry. E so na vanua ya rawa ni vukei cake kina na high order thinking skills. Critical thinking, analytical writing, analysis. Ya na so na vanua e dodonu me ra tuberi kina o ira na luveda. E rawa ni ra da tekivuna sara ga i vale, ni se bera ni ra lako yani na vuli torocake. Na noda solia tiko beka vei ira so na articles me ra wilika, e, vei ira na noda, ira na luveda era tiko na veikoro, vaka na i Suva, e? Suva se na veikoro lelevu. Rawa ni ra na nodra tubutubu era na raica tu beka so na National Geographic se so tale na magazines beka online, taka na Economist magazine se Time, era wilika tu na gone, era wilika tiko na vakamacala eso, e sa vaka me vukea na nodra vakasama, e? Io, na ka au nanuma e dodonu me da raica so na sala rawa ni da vukea kina me vakatorocaketaki kina na nodra high order thinking skill, problem solving, you know? E so sara ga na ka e rawa ni da cakava i vale, e? Ia. So na ka ya da rawa ni da cakava i vale na, me vaka au a tukuna tiko e liu. Tekivuna sara ga na nodra dau taro ira na luveda, e? Kila, so na gauna ra dau taro na luveda. So na gauna keda na tubutubu sa da dau tukuna tu ga ni, o, sa rui levu nomu taro. Ia, keda rawa ni vukica tale. E, a cava nanuma? Cava nanuma e vakina ya? Io, ya e vukea tiko na nodra vakasama. Nodra tovolea me da tubera, me da raica tiko me tubu cake tiko ga na nodra high order thinking skills, e? Ya na matai ni ka au nanuma. Na kena karua, na noda raica so tale na vanua ra rawa ni vukei kina o ira na luveda me ra lewena, me sega wale ga ina loma ni koronivuli, e? Au kila so na gone era lewena na so na clubs, e? So na vanua era levu na clubs ni qito, se na clubs ni so tale na activities era rawa ni cakava, e? E vuke, e vaka e na vukea na nodra discipline, e vukea tale ga me bucini cake so na skill set, ena vukea na nodra qai vola tiko na nodra curriculum vitae, e? Na nodra CV ni se bera ni ra lai apply na vei university se na vuli torocake. Vei au dua na program au cicivaka mai international sa 14 caca qo na yabaki. Ni na kila beka ni veivakavulici tiko na university, na Model United Nations, e? Keitou dau hostaka international school, keitou veisureti vei so na koronivuli tale i Suva. Ia na nodra, na vukea tiko ga o ira na luveda, ni dina ni ra vulica tiko na vosa vavalagi. Ia ra rawa ni vakayagataka na vosa vavalagi me formal speaking. Me formal speaking. Me ra taura me vaka me ra biu ena dua na vatavata, me ra vaka sara ga me ra sa matataka tiko e dua na vanua, e? Ka me ra veivosakitaka tiko na veileqa eso e tarai vuravura tu, e? Ia, e vukea tiko na nodra vakanananu, na nodra, na conflict resolution, vukea tale ga na nodra negotiation skills, so na vanua ya era rawa ni da raica na tubu, e rawa ni vukei kina na nodra tuberi na vukei na luveda me bucini cake na skill set, na vukei ira na gauna era dau lai apply kina na koronivuli torocake. Me da kakua ni sa vakalewe tu ga ni koronivuli ga na vanua era na tuberi kina. Eda dodonu me da raica tale so na vanua era rawa ni ra tuberi kina ira na luveda. Io, ya ga na vakasala au nanuma ena ganita na gauna na vei ira na luveda era tubu cake tiko na gauna oqo. Isa, totoka, rogorogo vinaka na veika o ni wasea nikua. Dua na ka au taleitaka sara ga ya na extracurricular activities, e? Me sa kakua ni sa academic, e? Se sa dua tu ga na vuli, vuli, vuli. Rawa ni ra lewena tale so na ka. Vica na marama qo ra soli vakasama tiko mai. Vinaka vakalevu Alisi Vakalala. Tukuna tiko mai qo Alisi na quiz, se debate, se na veisivisivi, na speeches beka i koronivuli dau caka, e? Yes. Io. Io. Tiko kece yani, sa rawa ni biu sara ga ena siga. Na ka au taleitaka sara ga na ka o ni tukuna mai, Mrs Waqainabete, ni se bera ni ra qai gole yani na university, sa toka e dua na nodra curriculum vitae, me biu kece i loma na ka kece era sa cakava, e? Ena vukea na nodra laki vuli, vaka tale ga kina kevaka ra laki vaqara cakacaka. So beka na part-time jobs era apply, era vakalewe fomu kina. Sa rawarawa sara sa toka nodra CV. Totoka sara ga. Sa. Dua dina na rai, io, dua dina na rai vinaka ya, e, totoka vei kemuni na qasenivuli soli vakasama tiko mai. Dua na ka Misi Waqainabete, levu ra vakavinavinaka tiko mai qo vei kemuni. Ena nomuni mai vakaitavi na ivatavata qo nikua. Totoka vakaoti qai ira tale ga qo ra so ra vuli tiko, vuli oti mai Nadi, Cakobau. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na marama vuli oti, dou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Totoka ni da rai lesu, da sauma lesu tale na veika e veisusu mai kina koronivuli, qo sa da veivuke yani vakarabailevu, ena noda veivanua eso era vakarogo tiko mai. Ia ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa, me vaka ni sa dodonu me sa cava qo ni daru sa kamikamica dina na talanoa nikua, marama naita. Kevaka e tiko e dua, e so beka o ni via vakavinavinaka kina, se o ni via vakabula, lelevu sara na wekamuni era sema tiko mai qo, ra vakabula tiko mai vei kemuni, qo sa kena gauna. Vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na qasenivuli era veituberi vei au, mai Veiuto, mai Nausori Primary, vaka kina mai Suva Grammar, sara mai Nadi, Cakobau School. Au kila ni dua e vakauqeti au sara vakalevu na noqu vuli kei na noqu sasaga o Miss Taufa Vakatale. Io, au vakavinavinaka vakalevu na nona bula ni veiliutaki, se bula tiko na gauna oqo, rau veitokani sara vakadredre vata kei na marama tinaqu, ka au dau raici rau cake tu, ni rau dau veitokonitaka tu levu na ka na se gole ga na koronivuli, vaka tale ga kina na nodrau dau gusu doudou beka. Ena veika rau dau boletaka na nodrau nanuma, na nodrau nanuma na noda vanua, e? Kei na nodrau nanuma tale ga na marama. Na marama, na marama lewe i Viti. Au via vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece na noqu gonevuli, kemuni vuli mai Nasinu Secondary, se Lelean, vaka kina International, vakabula tiko yani vei kemuni, vei ira tale ga na qasenivuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na sasaga, me ra vuli vinaka na luveda, me ra, au kila ni dua na ka e da taleitaka, na ka au taleitaka tu niu raica na nodra bula eso na noqu gonevuli sa ra rawa ka sa ra rawati ira vinaka sara tu. Au taleitaka ni sa director tu ni National Archives o Peta Alefao. Ka sa liutaka tu na Center for Control Disease qo Doctor Alicia Sauka, na noqu gonevuli tale ga. Ni da raici ira ni ra sa rawati ira vinaka, e qo ga e rau le vica, e duatani na noda marau. Sa ra rawati ira vinaka, sa da bau teivaka eso na ka me ra rawati ira ka ra rawati ira sara vakavinaka. Koya ga ya na kena levu, vinaka, Doctor Tarisi. Sa vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni, marama naita, na nomu solia na nomu gauna mo gole mai na yakavi vinaka nikua, totoka vakaoti na nomuni vakamacala, ni vakaraitaka sara ga na veika o ni lako curuma, na veika vinaka o ni donumaka kei na bolebole tale ga o ni a lako curuma. E rogorogo vinaka dina ni da raica na sasaga ni nomu itubutubu, vaka tale ga kina na tukamuni ena lesu tale ni sasaga, e? Ena nodrau voletaka na vuli. Dua dina na ka e dolava na matanikatuba na vuli. Koya gona kina vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai nikua, au kila ni o ni na vakadonuya ka tokona sara ga na veitalanoa keirau mai cakava na marama veiwekani ena bogi vinaka nikua, na veivakauqeti ni vuli. Meda tokona na vuli. Na ka na vuli e dolava, e levu na matanikatuba, e levu tale na veivanua e sogosogo mai na vuli e dolava. Vica na ka ni bolebole vakamacalataka tiko o Mrs Waqainabete nikua, so beka na gone vuli e dredre tiko na nodra gaunisala ni vuli ena gauna oqo baleta na COVID, na nodra sogobutu tiko. Kevaka e rawa beka vei keda meda sota beka vakaveiwekani, da tausoli, keirau ni voli dua se rua se tolu na laptop. Vei keda na tiko i valagi, sa rawa sara ga ni da soqoni vata, da soli, meda veitokonitaka ena nodra vuli na luveda. Baleta na COVID qo ena via balavu toka ena kena tarai Viti, tarai vuravura. Na via dua tale beka na yabaki, na noqu rai, e? Kena ibalebale na balavu toka na nodra tiko i vale na gone. Ia keirau sa nuitaka tu yani na marama veiwekani na katoa na nomuni veiqaravi na qasenivuli, vaka tale ga kina vei ira na gone era vakarorogo tiko mai nikua ena vuaivui vinaka na nodra vuli dina ni ra sotava tiko qo na gauna dredre. Mrs Waqainabete, keimami sa vakavinavinaka sara yani vei kemuni ena nomuni gole mai na ivatavata ni talanoa ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka sara vakalevu. Isa, vinaka, vinaka. Keitou sa vakamoce sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Vakavinavinaka vakalevu na matavuvale na Waqainabete. Lelevu sara era sema tiko mai nikua, vaka tale ga kina na vuvale na Qioni Baravi. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Au kila se na vakau tale ga na itukutuku vei Miss Tau Vakatale. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, keirau mai vulagi vata ena vula sa oti. Dua na ka na nona marautaka na nona gole mai me mai talanoa. Ia qo Mrs Waqainabete, e kerekere tale tiko mai o koya me na gole tale mai me na mai dua tale beka na neirau gauna ni talanoa. Oi, vinaka. O na raica mada me dua na siga qo me rau na qai sureti tale mai o Miss Vakatale kei Mrs Siwati Bau. Me na mai dua tale mada na italanoa ena nodrau gauna ni vuli mai Sawani. Da vakavinavinaka na nodrau nanuma lesu na vuli mai Sawani, vaka tale ga kina vei kemuni, Mrs Waqainabete, na nomuni nanuma lesu na vuli mai Sawani, sega kina na mona livaliva. O ni gole ga na library, o ni liwiliwi vola. Raica qo, o ni sa lai qasenivuli tu ena nomuni tabana, sega na mona livaliva, o ni taleitaka ga na wiliwili vola. Totoka, vinaka vakalevu sara. Vinaka sara vakalevu, Doctor Tarisi, kalougata tiko na qaravi tavi, kalougata tale ga na qaravi tavi mai keri mai Hawaii, ka vinaka vakalevu na vatavata yaga qo, veivauqeti sara vakalevu. Na ka, kalougata tiko na nomudrau matavuvale. Au sa vakamoce tale tiko ga yani. Isa, vinaka vakalevu sara. Da kalougata tale ga, vinaka vakalevu sara na nomu gole mai nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da vakavinavinaka sara vei Mrs Waqainabete ka sema tiko mai ena noda vanua mai Viti ena siga vinaka nikua, mai wasea tiko o koya e vuqa sara na itukutuku vinaka, totoka vakaoti na nona mai wasea e so na itukutuku me baleta sara ga na nona sasaga vakavuli, kei na veika e lako curuma. Da kila na sasaga ni vuli e sega ni ka rawarawa, e? Ia, da marautaka na nona mai veiwasei o Mrs Waqainabete, sega tale ni dua na ka e vunitaka na nona tubu cake mai, vaka tale ga kina na dredre laki sotava na nona gole ni Australia, laki cakacaka tu o koya ena dua na pineapple factory. Me vaka na e a cavuta tiko mai o koya, laki musu vainaviu tu kei na beetroot, me rawa ni rawata kina o koya na nona Golden Circle Factory. Me rawa ni rawata kina o koya na nona curu ena veivakatavulici mai Mansfield, mai Queensland, e. Da vakavinavinaka kina na yalo ni veisusu e lako mai vua na gone se gone kina, laki yacova na nona mai vakawati, laki vuli, tiko voli ga vei koya na yalo ni sasaga, e. Eda marautaka sara vakalevu vei keda na marama ni Viti, eda vakauqeti ni anything is possible. Anything is possible. E tiko vei keda na yalo ni rawata. Me kakua ni tiko vei keda na yalo ni datuvu, kevaka sa rawa vei Mrs Waqainabete me laki yacova na yacoyaco ni nona qasenivuli, rawa tale ga vei keda ena gauna nikua, e. Kena gauna sa bera mai na noda veitokoni tiko vei ira na luveda. Au sa na vakamoce yani vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Selai Waqainabete, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Serei Maboki ni Korosaya, Kelera Bolamatu, Viniana Tabuatamata, Wana Ledua, vinaka, vinaka vakalevu sara, Kolora Ciriawa. Vakamoce sara tiko yani qo vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga Moniti mai Viti, Siga Tabu tiko qo e Hawaii, marautaka na nomuni sema mai ena siga nikua, na macawa ka tu mai, na siga Moniti, eratou na gole tiko mai kina e vica na gone ni yasana o Lau. Eratou na mai vakaitavi tiko na noqu ivatavata. Ena qai biu yani na kena itukutuku ena ivolamata. Mo ni sema tale ga mai kina ena 8 na kaloko ena siga Moniti ena macawa ka tu mai. Au kila na siga Moniti ya na ika12. 12 ni siga ni vula o Julai. Au sa vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na porokaramu oqo. Au sa vakamoce tiko yani, ni moce mada.